Александр Дмитриевич Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр 1955 сыллаахха алтынньы биэс күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Саша кыра эрдэҕиттэн эйэҕэс, үөрэҕэр үчүгэй, көрдөөх майгылааҕа, элбэх доҕоттордооҕо. Ийэтигэр Дарья Ивановнаҕа соҕотох оҕо этэ. Уолум оскуоланы бүтэрдэҕинэ туох үөрэҕэр барарын олох өйдөөбөппүн. Туох да талаана суох диирэ. Нам оскуолатын бүтэрэн баран, Москваҕа эстрада мастерскойугар үөрэнэн культура үлэһитэ буолбута. Кини үлэтин Саха театрын артыыһынан, онтон Чороон ансаамбылга конферансье буолбута. Хабаровскайга баран ытык иэһин толорон кэлбитэ. 1977 сыллаахха өҥ буордаах Амма кыыһынаан Зинаидалыын ыал буолбута, үс оҕону төрөтөн Тойтоновтар аймахтарын тэниппитэ. Ыал буолан баран Улан-Удэҕэ культура институтун кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ. Россияҕа 70 сылларга Саха сиригэр Битлз сүгүрүйээччилэрэ элбээбит кэмнэригэр саха уолаттара Чороон Вианы тэринэн сахалыы тыллаах саха эстраднай ырыата дьон-сэргэ, ыччат туһатын тутарыгар Александр Тойтонов ансаамбыл биир тутаах киһитин быһыытынан оруола улаханын ким даҕаны мэлдьэһиэ суоҕа. Бэйэбит ыллыыр этибит, бэйэбит үҥкүүлүүр этибит, разговорнай жанрдаах этибит, гимнасткалаах этибит, тойуксуттаах этибит, конференциялаах этибит. Оннук дьэ хомулламмыт Москва үөрэнэ барбыппыт. Онно Саша Тойтоонов диэн эмиэ үс эрэ эдэр оҕо баар этэ. Ол онтон эмиэ ол үс оҕоттон биир эдэрдэрэ Саша этэ, Тойтоонов Саша. Кини туох да туттубут-хаптыбыт, сүрдээх ухоженнай, сүрдээх бэрээдэктээх, киирбит-таххыбыт, наһаа үчүгэй дьону кытта кэпсэтэр-ипсэтэр уол этэ. Сашаны оттон мин өйдөөн хаалбытым диэн кини просто үөрэмнэр эрэ буолбатах кини постоянно Петр Пестеркову кытта Владимир Татариновы кытта оти кинилэр биһиэхэ хаама хаастаахтарбыт этилэр ону кинилэри кытта оҕолорун курдук батыһа сылдьан арааһынай кинотеатрдарга театрдарга Большой театрга уонна биһиэхэ вообще пропустаат ведь театр эстрада босхо киирэргэ онно сылдьар этэ арааһынай улахан конкурстар буолаллар этэ онно сылдьар этэ олох көтүппэккэ олох билиҥҥилии тылынан эттэххэ дьахайдаа здоровый образ жизни олорор этэ тугу барытын үөрэппиттэрэ үҥкүүгэ үөрэппиттэрэ сценическое движение диэн баар этэ Уонна чисто бары пантомималыыр да этибит. Уонна вокалга үөрэппиттэрэ. Ол ханнык да исписээннэс буол, үҥкүүһүт буол, разговорник буол, иһин биир бары ол исписээннэстэргэ барытыгар сылдьар этибит. Манна куоракка кэллибит. Дьэ куоракка оо ажиотаж бөҕө. Туох да чорооннор кэлбиттэр диэн туох да хаһыакка суруйуу бөҕө. Онно Саша дьэ саамай кэнсиэрбитин иилээн-саҕалаан ыытааччы, саамай үөрэн-көтөн сэгэдьийэн киирээччи. Олох кини зрителлэри кытта олох тэбис тэҥҥэ кэпсэтэн, олох наһаа үчүгэй турукка киллэрэр этэ зрители. Инэн аммы биһиги кини ол бэлэм маннык туохтаабыт оҥорбут настроениетыгар киирэммит үчүгэй баайдык кэнсиэрдиир этибит уонна дьэ дьоннор ытыстарын таһыннахтарын олох икки өттүттэн дьэ онну күүһүрдэн да биэриэн сөп тохтотон да кээһиэн сөп олох наһаа үчүгэй хайыта уонна эстраднай монологтары диэн бэлэмнээн кэлбитэ кэнники бу үлэлии сылдьан үөрэҕин үрдэтэн улаан да үөрэммитэ онно үөрэнэ сылдьан эмиэ мин эмиэ улаан даны бүтэрбитим онно хаһыс эрэ курска сыртахпына кини заочно буолан тиийэн кэлбитэ оно оо дьэ олох олох бырааттыы убайдыы эдьиэйдии курдук туох да наһаа сүдү үөрэн-көтөн көрсүспүппүт уонна дэлби ол улахан дьону көрдөрбүтүм мин ол уже үөрэнэ сылдьар киһи буоламмын уонна вообще биһиги чорооннон наһаа истиҥник итиитик көрсүһээччибит бэйэ-бэйэбитин олох бииргэ бииргэ төрөөбүт курдук бииргэ олох улааппыт интернет оҕолорун курдук хайааччыбыт Олоҕу уратытык күүскэ таптыыр, биирдэ кэлэр олоххо барыны барытын ситиһэн тиэтэллээхтик олорор, инники олох уларыйыыларын сэрэйбит курдук саҥаны, бастыҥы олоххо киллэрэн, дириҥ толкуйдаах, нууччалыы эттэххэ, со вкусом олорор дьоннортон биир бастыҥнара, чаҕылхайдара Александр Дмитриевич Тойтонов буолар. 1985 сылтан перестройка диэн тыл олохпутугар киэҥник киирбитэ. Александр Дмитриевич бу перестройка кэмигэр үгүс олоҕу, историяны токурутуу баарын бэлиэтии көрбүтэ. Россия үрдүнэн аатырбыт, сураҕырбыт, ыһыллыы-тоҕуллуу, хамнас да кэлбэт, бюджет да хамсаабат кэмнэригэр Александр Дмитриевич культура тэрилтэлэрэ ыһыллыбакка, үлэлээн-хамсаан бу күҥҥэ дылы кэллэхпит. Республикаҕа биир бастакынан целевой программанан үлэ аҕатынан буолбута. Тускул диэн инновационнай программата республика культуратын сайдыытыгар учебнай пособие курдук буолан киэҥ сэҥээриини ылбыта. Туохха да тэҥнэммэт өҥөтүнэн улууска туризмы сайыннарар идеята этэ. Литературные туристические места Верхневилюйского улуса бу проект сайдан ситэн-хотон Харбалаахха Николай Якутскай, Тамалакааҥҥа Афанасий Федоров, Сэмэн Урупов, Хомустаахха Николай Габышев, Намҥа Петр Тобуруков библиотека музейдара үлэлээн, дьиэлэнэн, уоттанан барбыттара. Билигин саха норуотун литературнай баайын мунньан, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар кииннэринэн буолан тураллар. Манан кини улуу суруйааччыларбытыгар муҥура суох тапталын, кинилэр үтүө ааттарыгар сүгүрүйүүтэ, махтала көстөр. Нэһилиэктэргэ олохторун, үлэлэрин, экономическай культурнай сайдыыларын уратыларын учуоттаан, сайыннарарга киэҥ кэскиллээх программаны ылыммыта. Кэнтиккэ тимир уустарын, Боотулуга мас уустарын, Кырыкыйга туостан оҥоһуктары, Маҥааска фольклорунан, онтон да элбэх үгүс үлэни хайысхатын тутуһарга киэҥ былааннааҕа. Быйылгы биһиги үрүҥ тунах ыһыахпытын Арчыланыы ыһыаҕа диэн ааттыахха диэн сүбэҕэ кэллибит. Тоҕо диэтэххэ, биһи быйыл биһиги быйылгы ыһыахпытыгар биһиги аатырбыт алгысчыппыт Кирилл Никонович Никипереп алгыаҕа. Кини биһиги баар-суох биллэр алгысчыппыт диэххэ наада. Бу биһиэр улууспутугар буолбатах, республика үрдүнэн тоҕус төгүл республиканскай ыһыахтары аспыт киһи. Онон биһиги бэйэбит биир дойдулаахпытынан киэн туттуохтаахпыт. Ити Александр Дмитриевич Тойтонов диэн эттэххэ, биһиги көлүөнэ культура үлэһиттэрэ уонна биһиги көлүөнэ кэнниттэн кэлэр эмиэ арый эдэрчи даҕаны культура үлэһиттэрэ биллэн турар сразу өйдөрө-санаалыгар биир биһиги культурабыт, искусствобыт уонна духовноспут чаҕылхай, знаковай киһитэ харахпытыгар көстөн кэлэр. Оттон кинини Тойтонов диэн аатта. Тойтонов диэн ааттаан Саша Тойтонов диэн, Александр Тойтонов диэн. Эстрадаттан саҕалаан, онтон дьэ Үөһээ Бүлүүгэ тиийэн кини бэйэтин дойдутугар культура деятелэ буолан зав отделом культуры, онтон начальник отдела культуры үлэлээн. Онтон дьэ мин бу Александр Тойтоновы бэйэм лично бэйэм били дьылҕабар уонна бу үлэбэр бэйэм буолна туох деятель быһыытынан, культура деятелин быһыытынан уонна государственнай да үлэлээбитим быһыытынан айар да үлэбэр кини улахан сабыдыалы уонна импульсы биэрбит киһи диэн өйдүүбүн. Табаарыстаһан улаханнык ол хаҕаламмытаттан биллэн турар бу Биһиги тоҕус сылларга, 19 сыллаахха СССР народнай депутата буолаары 11 кандидаты кытта улахан туруулаһан дьиҥнээх демократическай уонна быыбардар буолан тураллар Советский Союз народнай депутаттарыгар. Онно Александр Тойтонов диэн истэммин Үөһээ Бүлүүгэ кини отдел культурын сэбиэдиссэйинэн буолан олордоҕуна онно тиийэн дьэ кинилиин уонна кэпсэтэн, ону кини тиийээппин кытта сразу олох хайдара өрө көтөҕүллэн, кырдьык даҕаны бу биһиги билиҥҥи бириэмэбитигэр культураҕа, духовноска депутаттаах буолуохтаахпыт. Ити хайысхаҕа хаһан даҕаны киһи уонна астынар киһитин тала иликпит диэн этэн туран уонна өссө сразу политическай позициябыт эмиэ алдьархай туох этэ, сөп түбэһэр этэ. Александр Дмитриевич оччотооҕу били перестройка бириэмэтигэр оччотооҕу бүтүн Советскай Союз үрдүнэн саҥа салгыннар уонна уонна саҥа болна идеялар, саҥа сыдьааннар үөскээбит кэмнэригэр оруобуна олох санаабыт биир этэ. Ол биир санаалаах, биир позициялаах буоламмыт сразу олох бэйэбитин өйдөһөн, сразу бэйэбитигэр хайдара доҕордоһо түһэн, табаарыстаһа түһэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Ону кини те Үөһээ Бүлүүгэ оттон улахан куруук да буоларын курдук политическай өттүгэр, ин өттүгэр Үөһээ Бүлүүгэ куруук туруулаһыылаах буолар, киирсилээх буолар. Онно кини дьэ онно соҕотоҕун диэбиккэ дылы бастаан соҕотоҕун диэбиккэ дылы туох үрдүгэр кулууп үрдүгэр кыһыл былааҕы ыйаан баран бу мин онно Андрей Борисовка куоластаан диэн дэлэҕэ оттон ким Тойтонов таптыыр доҕоро ким Зина Зинаида Тойтонова я Зинаида Тойтонова голосуйте за Андрея Борисова диэн бэйэтэ лично эмиэ кыттыан дьону күллэрэн даҕаны уонна итинник буолна күүстээх баҕайытык бэйэтин искренне личнэй баҕайытык сыһыаннаһаннар буолна быбардыр компания кыттыбыттара. Онон ол онно хүддьэн мин хаһан даҕаны политикаҕа дьигинэн кыттыһа илик киһим уонна оннук киэҥник улаханнык киэҥник үлэлии илик киһим дьону сэргэни кытта улаханнык алтыһа илик киһиэхэ итинник дьоннор бу ити Александр Тойтонов ити Зинаида Тойтонова курдук дьоннор миэхэ төһүү буолан тирэх буола түспүттэрэ особенно Үөһээ Бүлүүгэ ити тоһоҕолоон этэбин Үөһээ Бүлүүгэ куруук политическай өттүгэр куруук уустук уонна киирсилээх сиргэ тирэх буола түспүттэрэ алдьархай улаханнык миэхэ көмөлөспүтэ ону куруук киниэхэ этэр этим куруук киниэхэ кэпсиир этим ону күлэн күчүгүрэтэн эбиһэн баран буолна ээ чөттөн ааспыт кэммин диэн буолар этэ Культура үлэһиттэрэ анал үөрэхтэнэллэригэр сөптөөх условияны тэрийбитэ. Практически көмөлөспүтүн түмүгэр кэтэхтэн үөрэнэн элбэх киһи үрдүк үөрэҕи баһылаабыта. Эдэр специалистары сүрдээҕин өйүүрэ. Ити биллэн турар, үлэни киэҥ хабааннаахтык ыытан, үлэ көдьүүһүн үрдэтиигэ тутаах условия буоларын өйдөппүтэ, инникитин культура үлэһитин таһыма үрдүүрүн өтө көрбүтэ. Ханнык баҕарар нэһилиэккэ культура үлэһитэ идеолог буолуохтааҕын бэлиэтиирэ. Кини таһымыттан нэһилиэк сайдыыта олус тутулуктааҕын ирдиирэ. Александр Дмитриевич үлэлиир хайысхатыгар саҥаттан саҥаны, сонунтан сонуну булара, олох уларыйыытын тэтимин тэҥҥэ ситимниирэ. Идэтигэр таһыччы бэриниилээх, айар-тутар аналлаах, үтүөнү, кэрэни саҕара. Чахчы да кини үлэлиир сылларыгар культура эйгэтэ өрө тутуллан, үгүс элбэх хайысхаҕа үлэ тэтимнээхтик барбыта. Сонун саҕалааһыннар олоххо киирэн үлэлээбиттэрэ. Александр Дмитриевич быһаччы өйөбүлүнэн Чолбон бөлөх баар буолбута. Чолбон суола Россияҕа кыраныысса таһыгар киэҥник биллибитэ. Саха норуотун этническэй рок-музыката тас дойдуга тыас таһааран киэҥ сэҥээриини ылыыта аар-саарга биллиитигэр улахан оруолу олук уурсубут дьоннорунан Тойтооноптор буолалларын Чолбон уолаттара билинэллэр. Өтө бириэмэ кэм-кэрдии аастаҕын аайы мин бу хайыһан көрөбүн, санаан көрөбүн, бу Александр Дмитриевич Тойтонов культураҕа уонна духовноска үтүөппүтүн курдук биир төһүү киһибит эбит. Ону күннээҕи түбүккэ сылдьаҥҥын күннээҕи бу этэргэ дылы били күлүм гынар буолна событиеларга эбэтэр күннээҕи хаһаайыстыбаннай да өттүгэр, тэрээһин да өттүгэр сылдьаҥҥын үксүн сыаналаабакка хаалаҕын. Ону бүгүн мен кини 65 сааһын, сааһын туолуохтаах юбилейнай датата, онно ити ханаан уонна ол, ол туһунан этэн аһарыахпын баҕарабын. Ону кинини мен Кулаковскай аатынан ити культураны искусство киинигэр директорынан ылан турабын. Ити саамай уустук кэм этэ. Ити уустук кэмҥэ кини бэйэтэ энергиятынан, энтузиазмынан уонна болна туох бэйэтин көрүүлэринэн искусствоҕа, культураҕа, духовноска санааларын ровно сөптөөх киһи буолан биэрбитэ. Уонна итинник уустук тэрилтэҕэ оччотооҕута уларыйыы боҕото буола турар буолла. Туох да идеологическай уонна били постулаттар эстэллэр, аны туран саҥа культураны саҥа хайысхаҕа хайыһыннарыахха наада, төрүт культураны сөргүтүөххэ наада. Аны норуоттар ыккардыларыгар болус дьон уустук баҕайы сыһыаннар үөскүү сылдьыбыттар тоҕуһун сылларга. Ол онно ити Александр Дмитриевич Тойтонов обаянньатынан, энергетинэн, харизматынан ровно хөп түһэр киһитэ. Оны олох тигинэччи олоҕу үлэлээбит итиннэ. Уонна ити Кулаковскай киинин, билигин ити Кулаковскай киинэ диэн ааттанар. Онно оччотооҕу ити кини ыһыллыах курдук гыммытын ону хомуйан турар. Хомуйан ону тэрийэн турар. Ханны баар омуктары кытта бииргэ кэпсэтэр, наада буолла күлэн эбиһэр, наада буоллаҕына ыгактаан да биэрэр. Онон ити ити өттүгэр дьаха үчүгэй организатор тэрийээччи этэ. Александр Дмитриевич Тойтонов мин бириэмэ аастаҕына өссө төгүл биири өйдүүбүн. Холобура, оччотооҕута дьэ кини бу Үөһээ Бүлүүгэ оттон биллэн турар обком партия туруорбут киһитин буолна билигинэн поддержкалыахтаах этэ буоллаҕа. Оттон оччотооҕу бириэмэ оннук этэ. Ону бу кини бу хайда эрэ миэхэ оннук сыһыаннаһан культура искусствоҕа эмиэ киэҥник киэҥ өттүнэн туһалаабыт киһи диэн. Тоҕо диэн этэбин? Тоҕо диэтэргин ол кэнниттэн мин культура министрэ буолабын. Культура министрэ буолбут киһи оттон культурнай политикаҕа сүүрбэттэн тахса 24 сыл үлэлээбит киһи эргиллэн көрдө иһин элбэх соҕуста туһана албыт курдук көстөн таҕыстым. Вот, элбэх сүүрбэччэ тэрилтэ тэриллэн турар. Вот, культураҕа, искусствоҕа ити бириэмэлэргэ саамай өрө көтөҕүллүү, суверенитет, возрождение, барҕарыы, сайдыы, түмсүү диэн идиэлээх ити ыһыах, ити хомус ыһыах, олоҥхо, итэҕэл диэн программаны оҥорооһуҥҥа уонна барытыгар кини куруук дьэ этэргэ дылы тирэх буолбут киһи миэхэ. Онон буолна оттон киһи культура искусство дьоно үчүгэйдик билэллэр туох. Биһиги эйгэбитигэр киһи хаачыстыбатыттан, киһи билиититтэн уонна особенно киһи энтузиазм диэн ити. Энтузиазм диэн тылы хаҕылыы хайдах этиэххэ эбитэ буолла. Ити энтузиазмнаах дьоннор культураны, искусствоны, духовноһы көтөҕөллөр, хаҥа дуохтарга саҕахтары арыйаллар. Вот, онон ити, ити кини миэхэ сыһыаннаспыта, миигин кытта бииргэ үлэлээбитэ, мин санаабар эмиэ биһи искусствобут, биһи культурабыт, биһи духовноспут кэнники бириэмэҕэ киэҥник сайдыбытыгар эмиэ туһалаах буолбута диэн этиэхпин баҕарабын. Улууһу бүтүннүүтүн хамсатар улахан тэрээһиннэри, бэйэни салайыныыга киирэр уустук кэмнэргэ бэлэмнэнии үлэлэрин күүскэ ыыппыта. Ситим төрүт культураны үйэтитии киинэ тэриллибитэ. Оһуохай олохтоммута. Кирилл Никифоров Арчытын дьиэтэ арыллыбыта. Саха фольклорун хомуйааччыны, тарҕатааччыны, үйэтитээччини Михаил Тихонович Моттохонову ыҥыран үлэлииригэр күүс-тирэх, көмө, өйөбүл, условия тэрийэн сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Энтузиаст Дмитрий Яковлевич Федотовы үлэҕэ ылан, Бүлүү сүнньүн оһуохайын тэнитэн, тарҕатан, кырдьаҕас көлүөнэ этээччилэри үйэтитэн, эдэрдэри эрчийэр, сайыннарар үтүө өйдөбүллээх кэнчээри ыччакка холобур буолар үйэлээх үлэни саҕалаабыттара күн бүгүнүгэр диэри салҕанан бара турар. Кэлиҥҥи сылларга бу 2000 үтүө дьыала хамсааһына эрдэттэн саҕалаан, биһиги культураларбытыгар бу маннык хамсааһыны саҕалаабыта ыраатта диэххэ наада. Ол курдук Аммаҕа улахан бастакы хамсааһыннар буолбуттара. Ол хамсааһыннары биһи өйөөммүт, биһи Үөһээ Бүлүүбүт улууһа эмиэ ити хамсааһыны өйөөн бу Өргүөт кулуубун тутарга былааннанар. Онно Өргүөт нэһилиэгин дьоно бары олох көмөлөһөбүт. Инники кэскилбит туһугар, биһиги төрүт культурабыт сайдарын туһугар биһиги бары кыахпытынан көмөлөһүөхпүт эдэр ыччаттарбыт духовнай сайдыылаах буолалларыгар буолалларын туһугар диэн саныыр. Культура салайааччылара Александр Хаска уонна мин буоламмыт дьэ мунньах буоллаҕын аайы бары түмсэбит уонна түмсэн бараммыт бары дьэ бу уопсай мунньахха туох боппуруос турарый уонна биһи уол диэки буолабыт эбэтэр утарабыт диэммит эрдэттэн сүбэлэһии бөҕөтө буолар аны гостиницаҕа түһэбит гостиницаҕа түстэрбит эрэ дьэ бары биир хоско мустабыт уонна хасын бу боппуруос көрүллэр үһү онон дьэ биһи манныкка бу боппуруоска маннык эппиэттиибит диэн сүбэлээбит хайаан даҕаны уонна бэйэбит киһибит диэки хайаан даҕаны Андрей Борисов тиги буолабыт диэн буолар. Кини тугу туруорар даҕаны ол диги поддержкалыахайын диэн буолар. Онно дьэ мунньаха арааһынай буолааччы. Дьонно туох быһыытынан арахсыы да баар буолар, арааһынайдаан сорохтор утарааччылар да баар буолаллар. Ол иһин дьэ мунньах сүнньэ үчүгэй буоллун диэн биһи саастаах дьоннор онно уһуннук үллээбит уопуттаах дьоннор дьэ мустаммыт оннук сүбэлэһэр этибит. Улуус билиҥҥи культурата кини оҥкуллаан оҥорон хаалларбыт идеяларыгар проектарыгар үлэлии олорор. Оһуохай түмсүү, олоҥхо, тускул оҕо киинэ, метод киин, Тобуруокап музейа барыта кини аатын кытта ыкса сибээстээхтэр. Александр Дмитриевич айар-тутар үлэ үөһүгэр сылдьан суох буолбутун да иһин, Кини ырагыммыт үтүө санаалара, кэскиллээх үлэлэрэ салҕанан бара тураллар. Бары өттүнэн баай дууһата, талаана, билиитэ-көрүүтэ билигин даҕаны кэрэҕэ, сырдыкка ыччаты, дьону-сэргэни уһуйа туруохтара. Кини ситэ олорботох олоҕун, үлэтин оҕолоро кэрэҕэ угуйбут кэнчээри ыччат салгыы туругурда туруохтара. Александр Дмитриевич Тойтонову бу биһиги эстрада артыыстара, кэпсэтии жанрын артыыстара эмиэ бэйэбит биир идэлээхпит курдук көрөбүт сыаналыыбыт тоҕо диэтэххэ кини саха эстрадатын саҕалааччылартан биирдэстэрэ буолар көркүлүү жанрыгар ситиһиилээхтик үлэлээбитэ чороон ансамбльга сылдьыбыта биллэрээччиннэн көрдөөх кэпсээннэри кэпсээччиннэн көрөөччүлэри сэргэхситээччиннэн онон оттон бу кини утумнааччыта буолан тураммын мин Александр Дмитриевиһи сүрдээҕин ытыктыыр уонна сүгүрүйэр киһим буолар. Александр Дмитриевиһи аан бастаан 1986 сыллаахха көрбүтүм уонна онно билсиспиппит. Бу Саха сиригэр Комсомольская правда хаһыат күннэрэ буолбуттара. Ол онно кини Үөһээ Бүлүүттэн делегация киирэн кэлбит этэ. Мин Чурапчыттан делегация киирэн кэлбитим. Комсомол обкомун дьиэтигэр арай мустуохтаахпыт, онно чугаһаабыппыт арай мааны даҕаны мааны сып-сырдык көстүүмнээх, халтыстаах киһи төттөрү-таары хаамыталыы сылдьар. Онно тута уолаттар «О, Александр Тойтоонов сылдьар, Александр Тойтоонов сылдьар» диэн дьэ сибигинэһии бөҕө буоллулар. Дьэ онно билсиһэммит, биһиги эммин диэн кэпсэтэммит, бука бары стадиоҥҥа күргүөмүнэн «Комсомольская правда» хаһыат аһыллыытыгар, күннэр аһыллыытыгар барбыппыт. Кинини кытта биһиги биирдэ гастролга сылдьыбыттаахпыт Абый улууһугар эстрада театрын уус-уран салайааччыта Иван Иванович Бурсап уонна Александр Дмитриевич мин буоламмыт үһүөн гастроллаабыппыт. Онно Александр Дмитриевич көрөөччүлэргэ көрдөөх кэпсээннэри кэпсээн, дэлби күллэрэн, үөрдэн, санааларын көтөҕөн, чэпчэтэн кэлбитэ. Онно көрөммүн мин бу Александр Дмитриевич өскөтө уурайбакка көр-күлүү көрүҥэр артыыс даҕаны быһыытынан үлэлээбитэ эбитэ буоллар ситиһиилээх, тахсыылаах артыыс буолуо эбит этэ диэн мин билигин этиэхпин баҕарабын. Дээх үөрүүлээх, көтүүлээх кэлэн барар, кэпсэтэн-ипсэтэн оҥорон түргэнник барытын дьыаланы быһаарах соройун дээх биһиэхэ чугастык ылынар этибит. Ол билин мин холбора бу Марфа суох буолбута үс сыл буолла. Бу Саша тоҕон биэһин сааһыгар олох эдэр сааһыгар барбыта үрдээх хомолтолоох. Айар үлэтэ эмиэ мээнэ буолбатаҕа, элбэх суолу-ииһи хаалларбыта эстрадаҕа. Уонна бу народ искусствотыгар онон бу кинини куруук биһи ахта саныы сылдьабыт. Уонна куруук үөрэн-көтө кинини саныыбыт. Тойтооноптортон мин аснабын, һааскабытын куруутун ахтабыт, кэпси көрүстэхпит аайы. Уонна кини аата ааттана туругар уонна бу уола Баанньа кини аатын ааттаан бу кулуупкан Намыгар төрөөбүт сиригэр баран кулуупка үлэлиир өссө символичный курдук. Кырдьык даҕаны бу Тойтоонов һааска үлэлээбит туһугар уола кэлэн билигин үлэлии сылдьар дииллэрэ эмиэ истэргэ даҕаны туохтуурга да үчүгэй уонна саамай аснарым диэн бу саҥа кулууп туттаран кырдьык даҕаны аҕаҕыт аатын ааттатыаххыт дии саныыбын. Бу бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ Александр Дмитриевич Тойтонов дьонугар-сэргэтигэр, табаарыстарыгар, кинини кытта бииргэ үлэлээбит дьоҥҥо, аны Үөһээ Бүлүүлэргэ тоһоҕолоон этиэх баарын итинник эһиги дьоннордоох буолаҥҥыт, итинник биһиги табаарыстаах буоламмыт, инник буолан культура, искусство деятелэ баар буолан биһиги бу кэнники итинник элбэх дьон төһөннө элбэх кии баар буоллаҕына бу биһи культурабыт, искусствобыт, духовностьбут сайда туруоҕа, хаһан даҕаны умуллуоҕа, киэҥ кэскиллээх, уһун уонна уһун боло били суоллаах буолуоҕа диэн этэбин. Үөһээ Бүлүүттэн саханы ааттатар талааннаах дьонтон культура, искусство үлэтигэр Александр Дмитриевич Тойтонов биир дьоһуннаах миэстэни ылар. Саха культуратын сайдыыта хас биирдии киһи кыһамньытыттан тутулуктаах диэн эппит этиитэ олохпут сайдыытын билиҥҥи да кэмнэргэ суолдьут сулуһа буолаллар.